Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ni Mara ken dagiti trabaho a naisuro kenkuana. Adda idi ubing nga agnagan iti Mara. Isu la ti maibaon ti inana idiay balayda. Ket sakbay a mapan makiay-ayam, nasken pay a palpasenna dagiti rumbeng nga aramidenna idiay balayda. Apalanna dagiti kaay-ayamna. Ta saanda a kas kenkuana nga ibabaon dagiti dadakkelda. Iti maysa nga aldaw, ket Awan ngamin ti sabali a maibaonko, Mara, no saan a sika. Isu nga agan-anuska koma, anakko. Apay ngay ni Agnes ken Boyet a kaay-ayamko? Saan met ida a pagtrabahoen dagiti nagannakda? Saanda met ida nga ibabaon? Wen a, ta adda sabali nga ibaon dagiti nagannakda. Duduata laeng met a mabalin nga agtrabaho ditoy balay. Ta ni lolom, masakit ken lakayen. No malpasko daytoy panagdalusko ditoy uneg ti balay, mabalinak kadin a mapan agay-ayam, Nanang? Wen, anakko. Ala, inkanto agay-ayam. Ngem leppasem dayta panagwalismo. Ta ni innak kitaen ni lolom idiay siledna. Ha? Tatang, ania ti masapulyo? Ay na, lukatam man, anakko, diay tawa. Ay na, kayatko a makalang-ab iti presko nga angin. Wen, Tatang, mabiit laeng. Napanan diay apok? Ay, pinaglinisko ditoy balay. Ta ni, nakataptapok. Ni, daydiay man gayamen. Nagtartarayan. Mapan siguron makiay-ayam. Bay-am a nakalukat dayta tawa. Ta buyaek man ida nga agay-ayam. O, sige ngarud, Tatang, ta mapanak pay agluto. Mara, ania ngay ti inaramidmo idiay balayyo? Itay kami pay nga agay-ayam ken ni Boyet. Nagwalisak idiay arubayanmi. Kalpasanna, naglinisak idiay uneg ti balaymi. Ay, nagadu metten ti ar-aramidem. Kaasika met. Apay a nagadu ti ipapaaramid kenka ni nanangmo, Mara? Awan ngamin sabali a maibaonna idiay balaymi. Ay. Siak, ni nanangko. Isu amin ti mangar-aramid kadagiti trabaho idiay balay. Agtugtugawak laeng. Uray siak a. No sumangpetak idiay balay, kalpasan ti panagay-ayamtayo, mapanak agtugaw a dagus ta agbuyaak iti TV. Siak met. Idiay balaymi, no malpaskami a mangan, siak ti agikalonkon. Ket no adda aramiden ni nanangko, siakto manen ti aginnaw. Ha? Agin-innawka? Wen, Agnes. Nalaingakon nga aginnaw. Un-unaek nga innawan dagiti kutsiara ken tinidor. Isarnokton dagiti baso ken tasa. Kalpasanna, dagiti inton pinggan ken mallukong ti maudi. Ay, nagadu gayam ti ammom a trabaho. Very good ka. Ano kasta? Ay, Mara, ni kadi lolom diay agtantan-aw idiay tawa? Wen, ni lolok daydiay. Saan unayen a rumrummuar idiay balaymi, ta nakapsut ngamin ken agsaksakiten. Agawidak san, amangan no kasapulannakon ni lolok. Lolo? Mara, apok. Nalpas kadin ti panagay-ayamyo? Saan pay, Lolo, ngem nagawidakon. Ta amangan no adda pangibaonanyo kaniak. Nasayaat a nagawidkan, dagus. Ta ne, malem ngaminen, apok. Wen, Lolo. Tulongam pay ni nanangmo. Adda kadi pangibaonanyo kaniak, Lolo? Yalaannak laengen iti danum nga inumek, apok. ken irikepmon dayta tawa. Wen, Lolo. Kalpasanna, sindiam dagiti silaw. Umayka man ditoy, Agnes. Apay, Tatang? Kitaem ni Mara a kaay-ayammo. Tultulonganna ni nanangna nga aglaba. Kastaka koma met. Tulongam met ni nanangmo nga aglaba, ta nagadu ti lalabaanna. Diak kayat ti aglaba, Tatang. Agsakitto manen ti bukotko. Ket kasano ngarud a makasursuroka no dimo aramiden dagiti trabaho ditoy balay? Makasursuroakto a. Ay na, dumakdakkelkan. Ngem awan pay ammom a trabaho ditoy balay. Tatang. Ni Mara, binigat a makitak nga agwalwalis dita arubayanda. Isu a naglinis ti arubayanda. Awan ti makita nga agkaiwara a bulbulong. Ta nagaget ni Mara nga aglinis iti arubayanda. Ay na, nakalabata met laengen, Mara. Kunak no saantan a malpas, Nanang. Ammok a nabannogka, anakko. Ala, inka aginanan. Mapanak koma met makiay-ayam. Ngem awan metten da Agnes ken Boyet. Amangan no napanda nakiay-ayam iti sabali. Ay, wen gayam. Saan kadi nga imbagayo nga aglutokayo iti merienda? Wen, ta ammok a nabisinanka, ta adu ti linabaanta. Tulongankayon nga agluto, Nanang. O sige, ta isuroka nga agluto. Lolo, naimas ti sidaentayo ita a linutomi ken ni Nanang. Kasta kadi, Mara, apok? Wen, Lolo, isu a kaaduenyo ti mangan. Bassit laengen ti kankanen dagiti lakay a kas kaniak, apok. Kasta kadi, Lolo? Wen, apok. Sika laengen ti mangan iti adu. Wen? Wen, Lolo. Tapno mabiit a dumakkel ken pumigsaka. Nanang, saan kano unayen a makapangan ni Lolo? Wen, anakko. Bassit laengen ti kankanen ni Lolo. Kaasi met ni Lolo. Ay, agsakit man ngaminen. Isu a nasken nga ipanko idiay doktor. Kasta kadi, Nanang? Wen, anakko. Isu nga agbatika ditoy balay. Saanka a pumampanaw agingga a saankami a sumangpet. Ania ngay ti aramidek ditoy balay? Ay, ket diay sigud nga ar-aramidem a. Ay, ammokon. Agwalisak dita arubayan. Kalpasanna, agdalusak met ditoy uneg ti balay. Ammom met gayam. Dalusak ti siled ni Lolo, tapno inton agawidkayo, nadalusen ti pagturoganna. Wen, anakko, ta maiparit ken ni Lolom ti makalang-ab iti tapok. Wen, Nanang, ammok dayta. Ngem ne, diay kanayon nga ibagbagak kenka, a. No agmaymaysaka ditoy balay, saanka nga agay-ayam iti posporo. Saanka nga aglutluto, ta adda met makan dita lamisaan. Wen, Nanang. Mapankanto makiay-ayam inton sumangpetkami ken ni Lolom. Agnes, kitaem ni Mara. Ha? Agwalwalis met dita arubayanda. Inta ayaban ta agay-ayamtayo. Sige. Mara! Haw! Mara! Apay, Boyet? Umaykan ta agay-ayamtayo. Adda ginatang ni tatangko nga ay-ayamtayo. Saanak pay a mabalin a makiay-ayam ita. Ni, apay ngay? Awan ngamin ni Nanang. Impadoktorna ni Lolok. O, di maymayat nga agay-ayamtayo. Ta awan ti mangayab kenka. Umayka ketdin. Binilinnak ngamin ni Nanang a saanak a rumrummuar ditoy balay, agingga a saanda a sumangpet. Ay. O, sige, Boyet. Duata laengen ti agay-ayam. No kayatmo, Mara, tulongandakan nga agwalis. Tulongandak? O, ania, Agnes? Kayatmo ta tulonganta ni Mara? O sige, tulonganta. O sige, umunegkayo ngaruden, ta tulongandak nga agwalis. Ay, makabannog met gayam ti agwalis. Nagadu pay ti walisantayo. Makabannog no umuna. Ngem no makitamon diay nadalusam, maikkaten ti bannogmo. Kasta kadi? Ha? Ituloytayo pay ti agwalis. Sige, partakantayo. Kasano ngatan ngay ni apok a binanawanta idiay balay? Diyo pakadanagan ni Mara, Tatang. Binilinko a naimbag. Ammona ti ar-aramidenna. Nasayaat met. Ta ubing pay laeng, ket nanakemen. Wen, Tatang. Adu ti ammona a trabaho. Nalaka laeng met ngamin a masuroan ni Mara. Adda kadi diay doktor a mang-check up kaniak? Wen, dakayon ti sumaruno, Tatang. Nasayaat met tapno agawidtan. Tapno adda kaduaan ni Mara idiay balay. Ay, simmangpetkayon ken ni Lolo, Nanang? Wen, Mara. Kumusta ngay ti apok a nabati ditoy balay? Nadalusakon diay siledmo, Lolo. Nasayaat no kasta. Saanen a natapok. Agyamanak, apok. O, ala, Tatang, agtugawkayon tapno makainanakayo. Dinalusak metten ditoy uneg ti balay, Nanang. Wen, naurnos dagiti tugaw ken lamisaan ditoy salas. Ken awan ti agkaiwara a bulbulong dita paraangan. Ammoyo kadi a tinulongandak dagiti gagayyemko a nagwalis dita ruar, Lolo? Amangan met no pinilitmo ida a tulongandaka. Saan, Lolo. Talaga laeng a kayatdak a tulongan. O, makitam dayta, Mara. Naisurom pay dagiti kaay-ayammo nga aglinis iti arubayan. Tatang, nagrugit metten ditoy arubayan ti balaytayo. Ania ngay ngarud, ket saan met a masango ni nanangyo ti agwalis, ta adda ni adingmo nga aw-awirenna. Ayan ngay diay walistayo? Apay, agwaliska? Wen, Tatang, nalaka laeng met gayam ti agwalis. Nagwaliskami idiay arubayan da Mara. Ket ayna, mayat gayam no nalinis ti arubayan. Ha? Sinuroannaka ni Mara nga agwalis? Wen, Tatang, isu nga agwalisak met ditoy arubayan tapno nalinis toy arubayantayo. Nasayaat man ta napanunotmo dayta, Agnes. Nabayagen a saan a nawalwalisan ti arubayantayo. Isu a nagadu ti bulbulong nga agkaiwara. O, Boyet, ania ngay ti makunam ditoy arubayanmi? Naglinis, a. Siak ti naglinis dita. Siksika? Wen a, awan met ti sabali a mangtulong kaniak. Naggagetka metten. Siempre, agpadpadakamin ken ni Mara a nagaget. Sika ngay met, ania ti intulongmo idiay balayyo? Tinulongak ni tatangko a nagwashing iti jeep nga ipaspasadana. Ah, kasta kadi? Wen a, apay dakayo laeng ken ni Mara ti nagaget? Nagagetak met a. Ha? O sige, mapantan dagasen ni Mara idiay balayda. Ta mapantayon agay-ayam. Mara, adda dagiti kaay-ayammo idiay ruar. Ay-ayabandaka. Ah, da Agnes ken Boyet, Nanang. Timmulongda kano iti trabaho idiay balayda. Isu nga umaydakan ayaban tapno agay-ayamkayon. Mabalinak kadin a mapan makiay-ayam, Nanang? Ay, ket wen a, anakko. Tinulongannak metten a nagluto. Isu a mabalinkan a mapan makiay-ayam. O sige, mapanak ngaruden, Nanang. Ammom, Mara, nasursuromi ti agtrabaho gapu kenka. Pudno dayta, Mara. Naragsakan ni tatangko idi tinulongak a nagwashing iti jeepmi. Uray da nanang ken tatangko a, nakitada ngamin ti panaglinisko idiay arubayanmi. Isu a naragsakanda. Ah, di nasayaat no kasta. Aggagayyemtayo a nagaget. Ni Mara ti nagbalin a modelo iti lugarda. Ket dagiti dadduma a nagannak, no isuroda dagiti annakda, aramatenda ni Mara kas example. Ket dagiti amin a gagayyem ni Mara, nakasursurodan a tumulong iti trabaho iti balayda, nga uray bassit la a banag ti aramidenda. Iti sabali a sarita, gimmagetdan nga ubbing. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Elena Nudo iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.